Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ mi cia bɛ rɛc ɛnɔ kä jɛn channel wun ci ben kä YouTube ɛnɔ, bi kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ nhiam go̱r jɛn ɣöö buɔyɛ kä YouTube du wer kä browser, bi nɛmɛ bi ta̱a̱ studio.youtube.com ɛnɔ. Mi ci wer ɛ ji̱ yɔm min go̱r ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ duɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ deri, mi ti YouTube bi tëëkɛ copyright content kiɛ thilɛ kɛ copyright ɛ kɛ video ni tin content cia video ni ku. Min go̱r ɛ lo̱ŋ bi lɛl gua̱a̱th ɛmɛ wer kä content ni mi cɔali content. Content bi nɛn jɛn ɛnɛ, nɛ mɛnɛ jɛn content. Content ɛmɛ bi tuany. Mi ci tuany bɛ ji̱ nöŋ ti ti nɛn kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛni. Ti kɔn kɛ video mɛ, kɛ video dɔ̱diɛn ɛmɛ, kɛ video mɛ, wee ni piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Min go̱rɛ bi la̱t gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ, kɛ go̱rɛ jɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛ copyright kiɛ thil ji̱ copyright. Ji̱n bi ben kä mi cɛ lɛl ɛ filter, mi cɛ lɛl ɛ filter ɛnɛ. Ci nɛn tɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä filter ti kɔn, sorry, jɛn a gua̱a̱th ɛmɛ jɛn filter ɛn da̱a̱n bi tuany. Filter mi ci tuany, cɛ ri mi naan cɛ nyuɔth yɛn wän, ɛnɔ, tëë mi bi nuŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bi jiök ɛnɔ age restriction, brand access, copyright, description, made for kid, title, views, visibility. Min go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛl copyright ɛnɛ. Copyright tuanyɛ. Ɛn copyright. Mi ci tuany ɛn tämɛ, bɛ ji̱ nyuɔth ɣöö mi ti kɛ copyright kä video du kiɛ thilɛ jɛ. Ci right now thilɛ kɔn video mi tekɛ copyright, ɛnɔnɔ. Jɛn cia nɛn gua̱th ɛmɛn ɛ mi ti no match video. Mɛn go̱o̱r kɔn gua̱th ɛmɛ kä ɣöö bi kɔn copyright bi kɔn ɛ ŋa̱c, ɛn ɣöö dee kɔn ciɛ gua̱th ɛmɛn, bɛ jɛ cancel kɔ bi kɔn te kɔ̱kiɛn tini. Mɛn go̱o̱r kɔn lum jɛn ɛn. Alo mi ci di̱i̱r ar din ci la̱r kɛ video mi cia video du la YouTube la jɛ kɛ copyright issue. Bɛ jiök nɔ nɔ video mɛ ci dundu kiɛ audio mɛ ci dundu. Ala mi ti kɛ copyright mi ci jɛ kɛ dundu la jɛ moc ɛ riɛk gua̱a̱th mini. Ɛ riɛk ɛmɔ yɔ derɛ YouTube derɛ jakɔ ba jɛ remove kiɛ ba jɛ joc kɛ jɛ. So ki jɛ mɔ go̱r jɛ ni ciaŋ bi copyright issue ɛnɔ bi jaa ciɛ kɛ gua̱th mɛ buɛ kä copyright bi nɔŋ mɛn daan la riɛkdu kiɛ mɛn daan dɔŋ diaal riɛk kä channel. Ɛ mɛn diɛn go̱o̱rɛ bi lat gua̱th mɛ bi scroll bi ben piny. Tëë mi lɛl gua̱th bi ben piny gua̱th mɛ. Tëë mi cɛ lɛl content detection. Content detection gua̱th mɛ bɛ nyuɔth ɛ gua̱th mɛ. Nɛ mɛ jɛn cɔali content detection ɔni. Content detection nyuuthɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ mi ti lun tëë copyright bä bɛ nyuɔth bi tuany. Mi ci tuany bi ji̱ nuŋ gua̱a̱th ciɛ tämɛ copyright mi tëë thi̱n bɛ lat kɔn. Mi ji̱n gui̱ci piny gua̱a̱th cɛ kɔn jiök di, cɛ kɔn jiök nothing to see. Bi nyuuth ɣöö di thilɛ kɔn ŋu, thilɛ kɔn copyright content gua̱a̱th mɛni. Kä mi ci cu jiök yɔ kä duni ɣöö tëë kɛ copyright go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi cu remove. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri copyright content deri jɛ ciɛ kɛ jɛ kä YouTube du. Ɛn go̱r nɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Kɛ bi more tutorial kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri YouTube du kiɛ Facebook deri use kɛ jɛ bi kɔn a use gua̱a̱th mɛ kiɛ bi raan bɛ jɛ ŋa̱c kɛ thok nɛn du na bia te mal.